Ma xe posibile? Quanti ani se abbiamo giocato? Sul gradino, sul mattone. Mia, mia, mia. Dai, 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 oh! Dai, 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 dai! Siamo lenti, non andiamo a prendere la palla in alto, aspettiamo pazienza, gli stiamo facendo tutto, facciamo la battuta buona di quello che parliamo, eh? Cos'è? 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 Cosa sta facendo? Sta facendo delle cose. Bravissimo. Buona, buona, dai! Proviamo a divertirci, perché siamo tutti lo facciamo adesso con il principio di fare punti, no? Adesso però, eh. Mia, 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 mia. Seconda. Dai, dai, dai. Balla Messner! Scalatore! Vamos! Dai, lunga! Alta. Ancora! Io! Ragazzi, così, dai, ancora! Dai, dai, forza! Dai che abbiamo preso, dai, raga, dai questo! Dai, dai, dai! Bravo, Tommaso. Dai, dai, dai! No, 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 no. Dai che è sempre buona. Dai, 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 dai. Questa, questa, dai. Brava! Dai, oh! Brava Livia! Brava Livia! Aiutare! Seconda! A zero! Via! Via, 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 via! Via!